Maske ferik ona no forsa la to'o, maibé sei la hamate Avó Beliba nia espíritu no vontade hodi luta ba moris kiak no mokit. Atu hatene kona-ba Avó Beliba nia istória moris, ekipa GMN prepara ona grande reportajen, tuirmai ita akompaña hamutuk. Kala ita, ami povu ne'e, ami kala moris mak hanesan ne'e ona, hanesan. Estadu la tau matan hanesan de'it. Terus, terus, terus to'o mate. Ne'e mak agora avó. Sura de'it minutu balun hodi troka tinan tuan 2022 ba tinan foun 2023. Maibé, ita-nia maluk balun sei sente hela terus ne'ebé taka hela sira-nia fuan. Sá tan loron Natál, labele festeja Natál ida-ne'e ho kontente. Hanesan Avó Beliba ne'ebé ho forsa natoon, moris de'it ho bei-oan na'in-haat. Esforsu an sai hanesan mós xefe família. Mudansa moris ne'ebé diferente entre ema ida ho ema seluk, família ida ho família seluk. Iha mudansa oras, loron, fulan no tinan. Nafatin hein, iha imajinasaun katak, bainhira loos mudansa moris ne'e sai nabilan. Hahú husi loro-matan sa'e to'o loro-matan tun. Sein prezensa domin kmook hodi hamaluk netik, hanesan família sira seluk ne'ebé sente domin kmook loloos. Ema hotu moris presiza domin husi inan, aman, oan, família no kolega. Maski terus oinsá, tanba domin mak bele haforsa ita ida-idak nia fuan hodi kompleta malu, tulun malu. Se la iha domin, moris ne'e sente hanesan la iha naroman, tanba nakukun taka hela ita-nia fuan. Ha'u triste, sira bá hotu eskola be, ha'u hamlaha altura iha una lolo tiha ain tanis. Ida-ne'e hanesan ema la kousu. Halo, sobo kode to iha liur ai-hun ne'ebá. Han mak ne'e ona, sira sai mak tein. Modo ho etu. Sira sai mai, forsa la iha ba kuru be hili ai, sira hili iha rasik ai, haruka sira tein, sira han ninian, haturan ninian. To'o hanesan be la to'o han, ai, ita halo to'os ne'e han ai-fuan sira to'os laran. Ade ne'e ha'u ko'alia ba ho bi-oan ne'e, ha'u dehan ha'u labele ona, imi kaer rasik ba han bá. Ne'ebé sira ai-sudan ha'u. Sira na'in-haat. Leba mak ida feto boot leba daudauk ai-forin tahan tun ba fani iha Dili. Lori ai-fuan sira-ne'e. Agora ha'u leba labele, ha'u haruka, ha'u hakaas sira na'in-haat maka leba rasik. Lori ba merkadu. Lori ba merkadu. Leba iata, leba ai-forin tahan, lori ba fani. Avó Biliba, feto ida ne'ebé ho idade 79, ho isin ne'ebé komesa namkurut, fuuk ne'ebé mutin, forsa komesa menus ba beibeik. Maibé, nia fíziku la hamate nia esperansa no halakon nia vontade hodi luta ba moris hanesan xefe família. Hodi tau matan ba nia bei-oan na'in-haat, ne'ebé sira-nia inan no aman husik hela durante tinan barak nia laran. Maski hakat neineik no beibeik, ho naha todan iha nia kabaas, la sai sasukat ba nia idade ne'ebé iha. Situasaun moris ne'e mak Avó Biliba hasoru iha nia moris. Bainhira Avó Biliba nia oan mane daruak ho nia kaben husik hela oan na'in-haat, mane rua no feto rua ba Avó Biliba hodi tau matan. Tanba la iha ona dalan seluk. Nu'udar inan ida ne'ebé hadomi tebes nia oan mane. Tanba ne'e, Avó Biliba deside rasik hodi tau matan ba bei-oan na'in-haat, maski tuir idade la merese. Triste tuur tanis. Agora ita ferik, oan mane soe tan bei-oan na'in-haat ne'e ki'ikoan hotu. Haree, ó la haree, oan mane ulun nia oan, haree ba ita-nia ain-fatin, temi ita-nia naran. Tanba buat ne'e kala mai husi destinu, hein soe tiha la'en, La'en triste, la'en mate. Apen hola mane hela iha Comoro ne'ebá. Ne'e kala tinan haat lima hanesan. Ai la hatene feto mak lakohi de'it ha'u-nia oan mane. Depois bá hola tiha mane ki'ik. Ne'ebé oan mane ne'e triste, feto nia feen ne'e mak mate tan. Soe hela sira na'in haat. Eskola. Sira na'in haat ne'e. Sira na'in haat eskola hotu. Eskola hotu. Sai mai han batar, han ai-farina. Depois di'ak ida hola foos. Rai osan hamutuk hamutuk. Sira bá hola foos. Dala wa'in tuur mesak iha uma laran, tuur hanoin wa'in, hakru'uk, hateke bá-mai, la iha ema ida atu fó forsa, la iha domin murak ida mai hakuak, hodi fó esperansa ba nia moris. Sá tan, iha tempu Natál, bainhira ema hotu bele festeja Natál ho inan-aman no família hotu. Dala ruma mós, tuur mes-mesak hakdasak iha to'os laran, ho hamlaha no hamrook. Liman tau ba rai, kontinua hamoos du'ut iha to'os laran. Tanba to'os mak sai hanesan belun di'ak, hodi rona lian halerik, kore lia mukit, hamlaha ho matan-ween. To'os mak fó forsa ba sira, liuhusi fatin ne'e, sira bele hetan netik ai-han ruma hodi tahan netik kabun ba loron no kalan. Basá, la iha tan belun ne'ebé di'ak mak bele rona no tulun sira. Kala ita ami povu ne'e ami kala moris mak hanesan ne'e ona hanusa. Estadu la tau matan hanesan de'it. Terus, terus, terus to'o mate. Loron habai beibeik, kalan la hanoin han ida toba de'it isin moras. Rezultadu husi hahán ne'ebé hetan husi to'os mak sira lori bá fali merkadu hodi buka netik osan rahun, hodi sosa roupa eskola no hahán balu ba sira-nia moris loroloron. Ezijénsia moris ne'ebé todan tebes, no la iha mós dalan seluk ne'ebé atu hakat bá hodi responde bei-oan sira-nia moris. Di'ak ida ohin ne'e tun bá folin, hola 10, la folin hola 5 dolar. Maka ne'e ona. La iha han ai-farina ho batar. Ne'e han hanusa. Halo to'o hanesan ne'e ita kursu oan mane hola feto bá hela tama. Feto bá uma-kain iha sira-nia sai bá keluarga. Ne'e hanusa. La iha aman-ki'ik na'in haat mós, aman-ki'ik na'in haat mós haree la loos ida. Ida-idak ho nia feen-oan ne'e. Ne'ebé ha'u dehan la buat ida, kasa. Kuda modo. Ha'u-nia oan mane ulun ne'e raan ne'e. Ó la haree sé mak haree. Avó Biliba matan komesa malahuk ba dadaun. Susar atu halo servisu hodi tau matan ba bei-oan. Wainhira bei-oan sira sai ba eskola, la iha ema ida mak atu te'in ba sira han. Avó Biliba kesi kabun ho hamlaha, tuur hein bei-oan na'in haat fila husi eskola mak bele te'in. Dala ruma ho hamlaha maka'as, Avó Biliba tuur mesak iha to'os laran. Hakdasak ho matan-ween habokon nia hasan, só bele rona de'it anin huu ai-tahan no manu fuik sira-nia lian. Maibé la iha lian solok ida mai hasee netik hodi fó netik ai-han ruma ba nia. Tuur mesak ho hanoin, sé loos mak bele tulun. Wainhira kalan molok atu toba, Avó Biliba ho nia bei-oan na'in haat nunka haluha Maromak. Tan hatene katak, maski hasoru situasaun moruk oinsá, maibé Maromak mak solusaun ba problema tomak. Nune'e, ho lian ida hateten ba nia bei-oan na'in haat katak, keta haluha nafatin halo orasaun. Maski ita-nia moris terus no mukit, mukit ba ai-han no mukit ba domin. Avó Biliba laran metin ba bei-oan na'in haat, tanba sira komesa boot dadaun. Hatene ona halo servisu mesak no buka osan hodi sustenta sira-nia moris. Tanba la iha ona dalan seluk. La'ós sira rasik ba la'ós sé mak atu tau matan ba sira na'in-haat. Daudaun ne'e, sira na'in-lima nia horik-fatin iha laletek aldeia Maliboro, suku Ailook, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, hamahan an iha uma taa tiis, uma kakuluk du'ut, didin ho kaleen, no kloot tebes iha hadak leten fatin toba nian, hamutuk ho bei-oan na'in-haat ne'e. Bei-oan na'in-haat, Estefanus da Conceição do Rego, ho tinan 15. Estevão da Conceição do Rego, tinan 15, hala'o hela estudu iha ensinu pré-sekundáriu Laulara, iha segundu anu. No Eugênio da Conceição do Rego, tinan 14, sestu anu. No Celsi da Conceição do Rego, tinan 10, terseiru anu, ensinu primária Ailook. Iha avó Biliba nia hanoin, hafoin sira na'in-haat nia papá husik sira, iha imajinasaun mosu katak sé loos mak atu haree sira. Avó Biliba ho bei-oan na'in-haat la iha uma mahon di'ak ida ne'ebé bele tahan netik udan no anin. Maibé sira hela de'it iha uma ki'ik ida ne'ebé la sufisiente ba sira atu hamahan an husi udan nia turuk no anin nia malirin. Maske espasu la to'o ba sira atu hamahan netik an, hodi sente netik dukur iha kalan, maibé avó Biliba ne'ebé ho domin boot, hodi husik hela fatin mamuk ba nia bei-oan na'in-haat hodi toba iha kalan. No avó deside toba de'it iha fatin rai-bote no sasán seluk nian. Toba taka tiha odamatan, foti hena, sira taka tiha odamatan ba malirin, toba. Udan tama hela. Ha'u toba ha'u-nian maka ai-riin leet ne'e. Loron mak tau bote. Kalan foti tiha bote ne'e tun tiha ba rai, ha'u toba maka ai-riin leet ne'e. Sira na'in-haat mak ne'e. Sira na'in-haat mak toba. Entaun bo, ita sei aat mak sai ba di'ak. Dala bele moris mai di'ak de'it. Ne'ebé, ha'u iha ai-riin leet, ne'ebé ema la fahe ha'u-nia isin. Labarik sira tula ain ka liman ba ha'u-nia isin kulit. Ne'ebé ha'u toba ha'u-nian ketak iha ne'e. Ha'u ho be esponja mamar ne'e. Sira-nia na'in. Ha'u ho esponja mamar ne'e. Toba ho sira hamutuk, toba dukur liu, ain fahe tiha, ain hotu, liman hotu, tula tiha ba ha'u-nia leet. Avó Biliba ho nia kaben iha oan hamutuk na'in-sia, rua matebian, no hitu seluk harii ona uma-kain, ida-idak haree sira-nia oan. Tempu mak vizita Avó Biliba. Avó Biliba husu liuliu ba governu atu tulun netik avó kona-ba nia oan ne'ebé mate iha funu laran ho otas ne'ebé nurak tanba hamlaha. Ha'u halai ba funu, ta leten ha'u-nia oan ida hamlaha hola. Naran Maubere. Hakoi hela iha Likidoe Balnora. Husi Berleu nian. Husi Berleu nian. Hotu ha'u terus, mai, ha'u ba bi-oan ne'e, bi-oan ne'e dehan, "Avó, ha'u foin sa'e ne'e ha'u la hatene ida." Ha'u dehan, "Ade, tau imi ba xefe imi la hatene fali." Ne'ebé ha'u fó hatene ha'u-nia oan ida mate ne'e. Hamlaha mak hola. Agora Estadu mai ona mai buka ha'u-nia oan na'in-haat kiak ne'e. Ha'u-nia liafuan mak ne'e. Ne'ebé Estadu mai ona bele tau ha'u-nia naran. Ha'u simu osan netik, osan ida netik ba ha'u han ba seluk ha'u-nia kabun mihis ba ha'u-nia oan. Tanba hamlaha mak hola ne'e. Ha'u hakarak be ha'u-nia oan ida halai funu hamlaha hola ne'e. Ha'u hakarak fó osan uitoan ba ha'u han. Estadu fó osan uitoan ba ha'u han. Labarik na'in-haat mós hela ha'u loron sai ba eskola, kalan mai toba. Ne'e Estadu tau matan ba ka, Estadu tau matan ba sira na'in-haat tanba inan hola tiha mane ki'ik la haree. Aman hanoin inan, aman mate tan. Agora aman ki'ik na'in-haat ne'e mós la tau matan, ida-idak ho nia feen-oan. Ha'u mak tau matan. Ha'u mak ruma, hola ruma, ó-nia oan mane ulun nia raan ne'e. Avó Biliba konta tuir antes ne'e nia rasik la halo servisu. Maibé hafoin nia kaben mate, Avó Biliba tenke obriga an hodi kaer servisu. Kondisaun saúde dala ruma prejudika tebes atu halo servisu. Maibé Avó Biliba la lakon esperansa ba moris ida-ne'e. Ha'u hanoin sira hatene triste ka la triste, ha'u la hatene, mais ha'u triste. Ha'u triste, ha'u-nia katuas sei tuur, ha'u la halo to'os, ha'u te'in de'it iha uma. Pensa sá mak ha'u-nia katuas mate tiha ha'u halo fali to'os ne'e. Ne'e ha'u triste ba ida-ne'e. Ha'u la hatais foun mós bá de'it eskola. Hatais hena bosan mós bá de'it eskola. Ne'e sira na'in-haat bá eskola. Ne'e ha'u sente dehan ne'e forsa la iha ne'e, entaun imi hatene rai ona. Kuda rasik modo bá, imi tara tan rasik. Ne'ebé, rua kuda modo brani ona. Rua kuda modo, di'ak ida modo folin hola osan, modo la folin, modo lori fila fali mai fó ha'u-nia fahi. Moris moruk ne'e mós la hamate vontade oan dahuluk husi bei-oan na'in-haat ne'e. Tanba ne'e hanesan oan mane boot, nia esforsu an hodi halo servisu, nune'e tau matan ba nia alin na'in-tolu. Situasaun moris ne'ebé halo sira laran taridu liu, maka sira-nia mamá husik hela sira hodi kaben fali ho mane seluk. Dala ruma sira na'in-haat, sira hirus sira-nia mamá. Dala ruma sira tuur ho saudades mes-mesak iha to'os laran. Moris difisil ida-ne'e fó terus tebetebes ba sira-nia papá, hodi hanoin barak no husik sira na'in-haat. Ha'u sente be, husi apá amá moris, sei kontente, apá amá mate hotu, hela avó sente triste. Hela avó, avó mós ferik ona. Avó buka rasik fó han ami na'in-haat, ami sente triste, ami na'in-haat hela uma aat ida, fatin aat, ami na'in-haat sente triste. Kuda modo sira bá fa'an haree alin na'in-tolu. Haree apá amá la hotu, kuda rasik, kuda rega, boot kuda fa'an, hola kadernu sira, hola farda eskola sira, bá eskola. Domingu, sábadu, fa'an. Loron beleet bá eskola. Hola foho sira, hola buku, lapizeira, balu fó avó rai, ami eskola husu karik, ami husu avó, ami lori daftar. Laran taridu liu bainhira sira na'in-haat bá eskola, sira-nia kolega balun fó liafuan ne'ebé hakanek sira-nia fuan, dehan sira oan kiak. Fuan rahun bá-mai, otas sei ki'ik, hanoin sei kloot, ho hanoin katak se karik uluk mamá la husik ami, no papá la husik ami, ema sei la ko'alia liafuan hanesan ne'e mai ami-nia leten. Maibé sira nafatin fuan hakraik, pasiénsia simu ho hamnasa mihis, hodi taka hela sentimentu nia tristeza ho matan-ween afalun metin sira-nia fuan. Fila ba uma, nafatin haksolok ho moris ne'ebé sira iha. Estefanus haktuir bainhira sira fila husi eskola, sira buka uluk mak avó feto iha to'os laran. Tanba avó Biliba mak sai fali sira-nia inan, hodi hamaan sira-nia tristeza, ho lian ida dehan moris mak nune'e ona. Alin hirus amá ka lae? Ho amá husik hela alin sira hanesan ne'e? La hirus. Saida mak la hirus? Amá mak horis ita labele hirus. Goza, nia hela uma aat, ema eskola malu goza ami mós. Nia kalan loron han la di'ak, ami na'in-haat buka rasik ba han. Liman kaer mak foin hetan. Buat be ita hakarak. Tau matan ami na'in-haat eskola halo di'ak. To'o eskola hotu, ami na'in-haat bele hetan servisu. Ami na'in-haat sente ami ho avó, ami hotu-hotu ho imi-nia inan-aman, ami na'in-haat ho avó, ami na'in-haat sente triste. Xefe aldeia Maliboro fó sasin mós katak durante ne'e avó Biliba mak tau matan ba nia bei-oan na'in-haat. Nu'udar autoridade ha'u sempre buka dalan. Iha 2020 ha'u halo duni karta ba iha Casa Civil, iha gabinete prezidente. Ha'u bá to'o ne'ebá hasoru prezidente Casa Civil, ami tenta ha'u hatama ha'u-nia karta ida-ne'ebá, ha'u halo fotografia, ha'u lori bá. Oinsá para atu buka dalan ba labarik na'in-haat ho ninia avó ne'e. Maibé prezidente aprova duni ha'u-nia proposta ne'e, maibé fó hahán. Hahán ba komunidade sira tomak. Maske ferik ne'e de'it, mas ho labarik sira, mas fó inklui mós komunidade sira ne'ebé maka kbiit-laek iha momentu ne'e, iha 2020 ya. Sin, iha kona-ba uma UKL, UKL ne'e, ne'e ha'u hatama ona, maibé iha suku Ailok mak seidauk, programa ne'e tama ona, maibé seidauk to'o mai iha suku. Maibé sira-nia naran bá. Tanba agora ne'e sira sei pendente hela ba sira-nia avó. Ita la hatene hanesan tempu ida karik avó ne'e hanesan destinu ida. Ita la hatene labarik sira-ne'e, hanesan sira bele buka rasik ka. Ne'e ita sente hanesan, labarik sira sente hanesan, sente triste duni. Abandona. Abandona. Ba futuru, husu nafatin Ministériu Sosiál para oinsá sira bele iha programa ida be Bolsa de Mãe, bolsa ba kbiit-laek ne'e. Sira mós bele iha oportunidade para bele tama. Sira hetan, daudaun sira hetan hela Bolsa de Mãe. Maibé susar tebes sira atu foti ne'e maka tanba nia inan ne'e agora daudaun la iha fatin tanba sira-nia inan mak iha direitu para atu foti osan ne'e. Tanba buat ida be Bolsa de Mãe ne'e tuir fixa família, depois de inan bá rejistu ne'e, inan ne'e mak iha direitu, neen-aman mós la atu bá simu la. Se bainhira bá tenke halo fali deklarasaun ida para atu halo transferénsia husi sede suku. Ema hotu hakarak moris iha armonia no rikusoin nia laran. Maibé depende ba kbiit no forsa ne'ebé nia rasik iha. Liuhusi viajen moris avó Beliba no bei-oan na'in-haat ne'e, fó hanoin mai ita oinsá hadomi malu no moris iha armonia nia laran nu'udar família ida. Se karik ita la hadomi malu, tansá ita harii família? Tansá mak ita hahoris sira hodi fó terus ba sira? Oan sira sente fuan moras liu bainhira haree família seluk la'o ho nia papá no mamá. Maibé situasaun moruk ida-ne'e, Estefanus, Estevão, Eugénia no Celsi tenke simu realidade hamutuk ho sira-nia avó Beliba. Ida-ne'e mak situasaun moris avó Beliba nian, ne'ebé hela iha aldeia Maliboro, suku Ailok, postu administrativu Cristo Rei. Oinsá ba ita sira ne'ebé sei iha forsa, wainhira haree ita-nia maluk sira ne'ebé sei iha mukit nia laran? Ekipa kobertura, GMN.